Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah, selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, selamat Tuan Imam, Tuan Pengurusi, selamat tuan-tuan dan puan sekalian. Alhamdulillah, kita sambung kajian kita membicarakan berkenaan dengan mati. Nabi SAW bersabda, Al-mautu kafaratun likulli muslimin. Kematian itu sebagai tebusan bagi setiap orang muslim. Setiap orang yang beriman kepada Allah dan kepada Rasulnya, kematian yang dia hadapi itu sebagai tebusan ke atas dirinya. Dan Nabi SAW mengatakan seorang muslim sejati dan seorang mukmin yang hakiki, orang Islam yang sebenarnya ialah yang tidak menyakiti kaum muslimin dengan lisan maupun dengan tangannya. Jadi orang yang beriman yang sesungguhnya, orang yang beriman dan muslim yang sebenar ialah orang yang tidak menyakiti kaum muslimin yang lainnya, sama ada dengan lisannya ataupun dengan tangannya ataupun dengan perbuatannya. Hal ini terwujud dalam akhlak orang mukmin yang belum tercemari oleh kemaksiatan dan kemaksiatan, kecuali sebatas dosa-dosa paling kecil dan remeh-temeh. Dan kematian akan membersihkannya dari dosa-dosa seperti itu. Jadi sebab itulah kematian akan membersihkannya daripada dosa-dosa kecil tadi. Kematian juga menjadi tebusan baginya jika ia menjauhi dosa-dosa besar, mengerjakan amalan-amalan yang diwajibkan oleh agama. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, seperti mana yang Nabi SAW bagi tahu kepada kita, Al-mautu kafaratun likulli muslim. Jadi mati ini sebagai tebusan kepada setiap orang yang beriman. Tebusan daripada dosanya dan tebusan daripada dosa-dosa kecil yang dia buat, dan juga menjadi penghalang baginya untuk tidak melakukan dosa besar kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Al-Ata' Al-Khurasani meriwayatkan, pada suatu hari Nabi SAW melewati satu perkumpulan orang yang sedang gelak tawa dengan kuat. Jadi Nabi SAW lalu pada satu kumpulan yang mereka gelak dan mereka ketawa. Kemudian Nabi SAW bersabda, selingilah majlis kamu dengan mengingati sesuatu yang dapat merosak kenikmatan-kenikmatan. Jadi Nabi beritahu, selingilah majlis kamu ini dengan sesuatu yang boleh merosak kenikmatan. Makna dia mati ya. Selingilah majlis gelak kita dengan mengingati akan kematian. Mereka pun bertanya kepada Nabi SAW, apa itu dapat merosak kematian dan kenikmatan? Apa itu yang boleh merosak kenikmatan? Kan? Jadi Nabi SAW bersabda, kematian. Kematian itulah yang akan merosak kenikmatan. Ketika mana datang kematian, tak ada canda dan tawa dah. Tak ada gelak dan tawa dah. Ketika mana datang kematian, dah tak ada benda yang seronok dah. Ketika mana ada datang kematian, kenikmatan dah tak kita temui. Nikmat dunia dah hilang. Nikmat dunia dah habis dah. Sebab apa? Sebab mati datang. Anas
bin Malik berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aksiru min zikril maut." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Aksiru min zikril maut." Perbanyaklah oleh kamu akan mengingati kematian. Aksiru min zikril maut fa innahu yumahhisu dzunub wa yuzhidu fid dunya. Banyaklah kamu akan mengingati kematian, sesungguhnya mengingati kematian itu dapat menghapus dosa dan mengikis cita-cita terhadap dunia. Kita banyak angan-angan kita kepada dunia. Berbanyaklah ingatkan kematian. Dengan kita mengingati akan kematian, dosa-dosa kita terhapus. Dosa-dosa kita terhapus dan membuat kita tak banyak angan-angan atas dunia. Nabi SAW bersabda, "Kafa bil mauti mufarriqan." Kata Nabi, cukuplah kematian ini sebagai pemisah. Kematian sebagai pemisah. Terpisahlah kita dengan anak kita. Dengan mati kita pisah dengan isteri kita, pisah dengan anak kita, berpisah dengan cucu kita, berpisah dengan harta kita yang kita cinta atas dunia dulu. Maka dengan kematian itulah sebagai pemisah. Kan Nabi SAW mengatakan, "Kafa bil mauti mufarriqan." Dan juga Nabi SAW bersabda, "Kafa bil mauti wa'izan." Dan cukuplah kematian itu sebagai memberikan peringatan kepada kamu. Jadi mati ni tuan-tuan, diberikan peringatan kepada kita. Orang yang cinta sangat kepada dunia dan diingatkan akan kematian sehingga cintanya tidak bersangatan, tidak berlebih. Orang yang mencintai sesuatu ketika mana diingatkan akan perpisahannya dengan yang dicintainya, maka dia akan mengurangi cintanya kepada sesuatu yang dia cinta. Sebab apa? Sebab dia tahu dia akan meninggalkannya. Dia akan berpisah dengan sesuatu yang dia cintai. Pada suatu hari, Nabi SAW pergi ke masjid, di mana ada beberapa orang yang sedang berbicara dan bertawa, mana dia gelak, tertawa. Baginda lalu bersabda, Nabi lalu ke masjid, dalam perjalanan Nabi tengok ada satu kumpulan, mereka gelak, mereka gelak. Maka Nabi SAW beritahu kepada mereka, ingatlah akan kematian. Demi Tuhan yang jiwaku berada dalam kekuasaannya, kalau saja kamu mengetahui apa yang aku ketahui, niscaya kamu akan sedikit ketawa dan banyak menangis. Nabi SAW memberikan peringatan, perbanyaklah oleh kamu mengingat akan kematian. Hari-hari yang kita lalui, tuan-tuan, masa kita yang telah pun berkurang atas dunia ni bukan bertambah. Umur kita bukan bertambah. Cuba kita tengok tuan-tuan, kita umur ada yang 30, ada yang 40, ada yang 50, ada yang 60, ada yang dah 70 dan ada dah cecah 80. Makna dia apa? Makna dia kehidupan atas dunia ni akan berakhir dan dah tak lama dah. Dan semua kehidupan kita kat di atas dunia ni berakhir. Sebab itulah mengingati akan berakhirnya kehidupan kita atas dunia ni menambah semangat kita untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Menambah khusyuk ibadah kita, menambah ibadah kita kepada Allah, dan kita rajin dalam bab mutalaah, mengaji, dan kita rajin istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Suatu hari seorang sahabat Nabi SAW disebut-sebut, dipuji-puji ya. Dan jadi seorang sahabat Nabi ni, Nabi mendengar sahabat yang lain banyak yang memujinya, banyak yang menyanjungnya di hadapan Rasulullah SAW. Jadi Nabi mendengar, Nabi bertanya kepada orang yang memuji sahabat yang dipuji tadi, bagaimana teman kamu itu mengingatkan akan kematian? Jadi ketika mana Nabi dengar ada seorang sahabat memuji sahabat yang lain, dengan dia menyanjungnya, dengan kehebatan, dengan kemuliaan macam-macam, dengan keturunannya, maka Nabi SAW bertanya, bagaimana teman kamu itu mengingatkan akan kematian? Nabi bertanya, kan? Mereka jawab, kami hampir tidak pernah mendengarnya menyebut akan tentang kematian. Jadi ketika mana sahabat, kalau bab kematian ya Rasulullah, kami tak pernah dengar pun dia bincang pasal bab mati.
Kan? Lalu baginda Nabi SAW bersabda, kalau begitu, ia tidak seperti yang kamu duga. Kalau macam tu, dia tidak seperti mana yang kamu puji, yang kamu sanjung. Sebab orang yang baik, orang yang terbaik ialah orang yang terbanyak mengingati akan kematian. Yang mengingati akan kematian dan menyebut-nyebut akan kematian itu. Kan? Jadi Abdullah bin Umar mengatakan pada suatu hari, kata Abdullah bin Umar, aku menemui Nabi SAW, anak Sayyidina Umar, yang sedang berada di tengah-tengah 10 orang sahabatnya. Kata Abdullah bin Umar, pada suatu hari aku jumpa Nabi. Nabi tengah berada di 10 orang sahabatnya. Seorang sahabat Ansar bertanya kepada Nabi SAW, siapa yang paling pintar dan paling mulia ya Rasulullah? Ini ketika mana duduk 10 sahabat Nabi ini tanya seorang. Dia kata, ya Rasulullah, siapakah yang paling pintar dan yang paling mulia ya Rasulullah? Baginda jawab, aksaruhum zikran lil mauti. Orang yang paling mulia, orang yang paling cerdik itu ialah, kata Nabi, orang yang paling banyak mengingatkan akan kematian. Ketika mana dia banyak mengingatkan akan kematian, wa asadduhum isti'dadan lah, dan orang yang paling banyak membuat persediaan kepada kematian. Kalau kita, tuan-tuan, kalau kita dah banyak ingatkan kematian, kita banyak ingatkan mati, kita akan banyak buat persediaan untuk menghadapi kematian. Macam kita, tuan-tuan, macam di dunia ni dah kan, kita sentiasa ingat kita akan pindah. Dan contoh kita sewa rumah, dan rumah kita sewa ni, kita tahu dah, tak lama kita duduk situ setahun dah. Lepas tu kita nak pindah ke rumah sebelah. Mana dapat kita buat persediaan dah? Buat persediaan. Kenapa? Sebab ketika mana jatuh pada masa hari kita nak pindah tu, kita tak penat dah. Kita tak letih dah. Kenapa? Sebab kita dah take barang kita siap-siap dah. Kalau kita pindah mengambil tentang apa yang berlaku, Masya Allah. Macam tu juga lah. Kita akan berpindah daripada alam dunia ni ke alam barzakh. Bagaimana keadaan kita kalau tanpa persediaan? Tak ada persediaan apa? Amal pun tak ada, dosa pun banyak. Daripada kepada Allah jauh, dan tak dekat kepada Allah, kepada kemaksiatan dekat. Bagaimana agaknya keadaan kita ketika mana kita berpindah? Letih dah, letih. Azab, susah, menakutkan. Semua tu ada. Berhimpun dalam tu semua. Menakutkan pun ada juga. Sedih pun ada, penat pun ada, takut, tersiksa. Pasal apa? Tak ada persediaan. Masya Allah. Tapi kalau manusia isti'dadan, dia asyadum isti'dadan, dia siap sedia dah. Pada hari dia pindah tu, dia siap sedia dah. Dia packing barang dia siap-siap dah. Kemudian ketika mana hari berpindahnya, tak bayar dah. Sebab apa? Sebab dah siap-siap sebelum hari perpindahan itu. Tuan-tuan rahmatullah. Ulaika humul akyas. Nabi SAW memberikan suatu gambaran. Mereka itulah, kata Nabi, humul akyas. Mereka itulah manusia yang cerdik. Sebab apa? Zahabu bisyarafid dunya wa karamatil akhirah. Mereka itulah orang yang cerdik. Mereka memperoleh kehormatan dunia dan kemuliaan akhirat. Kehormatan dunia pun mereka dapat, kemuliaan akhirat pun mereka dapat. Sebab apa? Sebab di dunia ni mereka membuat persediaan hari di mana mereka akan berpisah daripada dunia ni. Kemuliaan dunia pun dapat, kemuliaan akhirat pun dapat juga. Inilah humul akyas, kata Nabi. Mereka itulah orang yang cerdik. Tuan-tuan rahmatullah. Dalam sebuah asar disebutkan bahawa Hasan Basri mengatakan, kematian akan mengungkap aib-aib dunia. Kematian ni, tuan-tuan, dia akan mengungkap aib-aib dunia dan tidak menyisakan kegembiraan bagi orang yang mahu berfikir. Orang yang mahu berfikir, tuan-tuan, dengan kematian, maka sesungguhnya dia orang yang cerdik, orang yang pandai. Dan kematian tidak akan menyisakan kegembiraan
Ar-Rabi' bin Husain mengatakan, tidak ada barang baik yang ditunggu oleh seorang mukmin yang lebih baik baginya daripada kematian. Kematian ini barang yang gaib, yang kita pun tak tahu bila datang kematian kepada kita. Sesungguhnya yang kita tahu, yang kita yakin kematian itu pasti. Bila? Wallahu a'lam. Menjadi rahsia Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita pun tak tahu. Hanya Allah yang mengetahui bila kita mati. Kita ingat, kita ni sihat, kuat, tak ada penyakit apa, tiba-tiba mati. Masya Allah. Kita tak tahu. Tahun berapa kita mati, hari berapa kita mati, di mana kita mati, kita tak tahu. Sebab itulah kata Ar-Rabi', tidak ada barang yang gaib yang ditunggu oleh seorang mukmin yang lebih baik baginya daripada kematian. Orang yang beriman menunggu kematian ini ialah menunggu yang terbaik kepada dia. Sebab apa? Sebab sambil dia menunggu kematian, dia akan menambah amal ibadah dia. Dia akan mengurangi beban dosa dia. Sebab ketika mana kita berjalan, tuan-tuan, dengan perjalanan yang jauh, yang kita nak bawa yang penting-penting saja. Adapun yang membebankan, yang memberatkan kita, kita tinggal. Macam itulah di dunia ni. Yang memberatkan kita, kita tinggal. Masya Allah. Jangan bawa beban. Dosa ni sebagai beban. Menjelang kematian kita, tuan-tuan, baik-baik kita istighfar. Minta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas dosa yang kita buat selama ini. Yang kita tidak menyempurnakan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, yang kita buat sentiasa kurang. Jadi orang yang bijak berkirim surat kepada teman. Orang yang bijak ni, dia hantar surat kepada teman. Dia kata, wahai temanku, waspadalah terhadap kematian di dunia ini. Dia kata apa? Wahai temanku, berwaspadalah kamu terhadap kematian di dunia ini. Sebelum kamu pergi ke suatu negeri di mana kamu sangat inginkan kematian, namun keinginanmu itu tidak akan terpenuhi. Maknanya apa? Bersiap sedialah kepada kematian kita atas dunia ni. Makna bersiap sedia ni dengan pahala. Dengan pahala yang banyak. Sebelum datang suatu hari yang pada waktu itu mati dah tak ada dah. Kita teringin mati pun tak boleh dah. Pasal apa? Sebab tak ada kematian selepas kematian yang pertama atas dunia ni. Sebab itulah ketika mana kita berdepan dengan kematian yang pertama inilah, kita sentiasa bawa bekal amal ibadah kita dengan banyak. Ketika mendengar kematian disebut-sebut di hadapan Ibnu Sirin, jadi Ibnu Sirin disebut-sebut kematian di hadapannya, seluruh anggota tubuhnya terasa lumpuh. Pasal apa? Orang yang alim, dia mengenal Tuhannya, dia kenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Apabila diingatkan kematian ke atasnya, maka seluruh tubuhnya seolah-olah lumpuh. Jadi hampir setiap malam Umar bin Abdul Aziz, dia dikumpulkan para ulama fiqh. Umar bin Abdul Aziz ni, dia himpunkan pada hampir tiap malam. Dia himpun ulama-ulama faqih, ahli fiqh. Mereka biasanya saling mengingatkan tentang kematian. Jadi ketika malam Umar bin Abdul Aziz ni, khalifah, dia himpunkan 10 orang ahli fiqh. Mereka cerita pasal kematian. Mereka cerita pasal hari kiamat. Mereka cerita bab akhirat. Lalu mereka menangis bersama seakan-akan sedang menghadapi jenazah. Pemimpin yang hebat bukan saja dia mementingkan bab dunia ya, tapi mementingkan bab akhirat dia. Pemimpin yang hebat bukan saja dia bimbing kita bab dunia, malah dia bimbing kita bab akhirat, yang kehidupan yang sebenar. Tuan-tuan rahmatullah. Ibrahim At-Taimi berkata, ada 2 hal yang memutuskan aku dari kesenangan duniawi. Dia kata, ada 2 hal yang memutuskan aku daripada kesenangan duniawi, yaitu ketika sedang mengingatkan akan kematian dan ketika sedang berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini 2 perkara ni. Kata Ibrahim,
Dia kata apa? Ada dua hal ni lah yang memutuskan aku daripada kesenangan dunia. Yang pertama, ketika mana aku mengingatkan akan kematian. Diingat kematian, maka terputuslah kelazatan dunia ni daripada dia. Dan yang kedua, ketika dia berdiri di hadapan Allah menunaikan solat, Allahu Akbar, maka terputuslah semua dunia daripada diri dia. Tuan-tuan dan rahmatullah. Ka'ab mengatakan, sesiapa yang sudah mengenali kematian, ia akan memandang remeh semua cubaan dunia. Kata Ka'ab, siapa yang mengingati kematian dan mengenal hakikat kematian. Siapakah kita ni tuan-tuan yang telah mengenal hakikat kematian? Kematian yang sebenar. Kalau dah kita kenal tuan-tuan, niscaya kita akan memandang ujian dunia ni dengan pandangan yang remeh-temeh saja. Sebab apa? Sebab semua kita akan dimatikan oleh Allah. Sama ada yang diuji dengan ujian yang berat, dengan musibah yang berat ataupun ringan, dengan satu ujian yang berat ataupun ringan. Semua kita ni akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah sesiapa yang Allah uji dengan ujian berat dan senang, maka dia mengingat, dia akan mengetahui akan hakikat kematian, maka senang ataupun mudah dia untuk melalui ujian itu. Mutlib menuturkan, dia kata dalam tidur aku bermimpi. Kata Mutlib, ketika mana dia tidur, tuan-tuan, dia mimpi. Seolah-olah, dia kata apa? Seolah-olah ada orang yang berseru di tengah-tengah Masjid Basrah. Kata Mutlib, ketika aku mimpi, ada orang yang memanggil-manggil. Dalam mimpi dia, ada orang yang manggil daripada Masjid Basrah. Hati orang-orang yang bertakwa menjadi hancur karena mengingati kematian. Jadi, dikata apa? Hati orang yang bertakwa menjadi hancur ketika mana mengingati akan kematian. Orang yang bertakwa kepada Allah, yang takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, apabila mengingati akan kematian, hati yang akan hancur. Demi Allah, karena mengingati kematian, demi Allah, anda akan selalu melihat mereka dalam keadaan nistapa. Jadi Abu As'as mengatakan, kami biasa menemani Hasan Basri. Ia selalu membicarakan tentang neraka, akhirat dan kematian. Hasan Basri, kata As'as ini, kami selalu menemani dia. Hasan Basri sentiasa cerita bab akhirat, cerita bab neraka, cerita bab kematian. Safiyah berkata, seorang wanita mengadu kepada Aisyah. Seorang wanita dia mengadu kepada Aisyah, isteri Nabi SAW. Jadi, dia mengadu masalah hati yang keras, hati yang keras. Siapa hati keras? Dia mengadu kepada Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Aisyah lalu berkata, sering-seringlah mengingati akan kematian supaya hatimu menjadi lembut. Kata Aisyah, ketua yang hati lembut ni ingat banyak mati, banyak kan mengingatkan kematian. Jadi hati kita lembut. Jadi hati kita kalau keras, susah nak terima nasihat, tak mau dengar nasihat, makna dia apa? Lembutkan dia dengan ingatkan kematian. Jadi setelah melakukan cadangan Aisyah tersebut, hati wanita itu menjadi lembut. Ia kembali menemui Aisyah untuk mengucapkan terima kasih. Lepas dia buat petua daripada Sayyidah Aisyah, maka hati dia jadi lembut. Masya Allah. Setiap kali soal kematian disebutkan di hadapan Nabi Isa,
Ketika mana kita lalu dekat kubur, kita tengok ramai dah duduk tang tu. Apabila kubur baru pun kita tengok pula. Kubur baru. Tengok-tengok. Ramai dah isi dah. Dulu tak ada, kosong ni. Sebulan 2 orang, 4 orang, 10 orang. Ramai. Masya Allah. Tuan-tuan bangsa rahmatullah. Baru kita tengok, baru 2 tahun je kubur tu. Masya Allah, dah separuh dah isi. Masya Allah. Makna dia apa tuan-tuan? Makna dia bukan kita orang yang pertama yang akan mati. Tapi apa? Sebelum kita banyak dah mati dah. Sebelum kita banyak dah mati dah. Masya Allah. Jadi, si ulama ni melanjutkan. Kata khalifah ni teruskan. Kata dia lanjutkan. Ya. Nenek moyang anda sejak Adam sudah mencicipi kematian. Nenek moyang anda sejak zaman Nabi Adam telah pun mencicipi kematian. Dan sekarang akan tiba giliran anda. Mendengar itu khalifah menangis. Dengar nasihat tu khalifah, Masya Allah. Dia menangis. Khalifah Umar bin Abdul Aziz, dia menangis. Pasal apa menangis tuan-tuan? Sebab hatinya lembut. Sebab hatinya sentiasa dibersihkan dengan istighfar. Hingga beban dosa tu dah tak ada dah. Tak ada penghalang dah. Jadi pada suatu hari Rabi' bin Kaisam menggali kubur di dalam rumahnya. Rabi' ni digali kubur dalam rumah dia. Kan? Lepas dia gali kubur dalam rumah dia, dan setiap malam ia tidur di situ. Setiap malam dia tidur. Rabi' ni digali kubur dalam rumah dia. Tiap malam dia tidur dalam kubur tu yang dia gali tadi. Masya Allah. Kan? Dengan demikian, ia boleh terus-menerus mengingati kematian. Ia lalu mengatakan, kalau sampai hatiku tidak ingat kematian sebentar saja, ia akan rosak. Dia kata apa? Kalau hatiku tidak mengingatkan akan kematian sebentar saja, dia akan rosak. Mutrib bin Abdullah bin As-Sakhir berkata, sesungguhnya ada kematian ini akan merosakkan kenikmatan orang-orang yang suka bergelimang dengan kesenangan. Kematian ini akan merosakkan golongan-golongan yang sukakan harta dunia yang bergelimang dengan kemewahan. Oleh karena itu, carilah kenikmatan yang kekal abadi. Umar bin Abdul Aziz berkata kepada Anbasah, dia beritahu kepada Anbasah, dia kata apa? Sering-seringlah mengingati akan kematian. Sebab jika hidupmu mudah, ia boleh membuatmu sukar. Dan jika hidupmu sukar, ia dapat membuatnya mudah. Kemudian Nabi Sulaiman Ad-Darani menceritakan, dia menceritakan sebuah kisah. Pada suatu hari, dia kata, aku pernah bertanya kepada Ummu Harun. Kata Abu Sulaiman, dia kata, pada suatu hari aku bertanya kepada Ummu Harun, apakah anda menyukai kematian? Ummu Harun jawab, tidak. Aku bertanya lagi, kenapa? Suka tak mati? Kata, aku tak suka. Kan? Lepas tu dia tak tanya, pasal apa kamu tak suka mati? Kan? Jadi, dia jawab, seandainya aku berbuat salah kepada seorang saja, aku pasti tidak ingin bertemu dengannya. Lalu, bagaimana aku boleh suka bertemu dengan Allah jika aku masih banyak berbuat kesalahan kepadanya? Masya Allah. Makna dia apa? Dia kata apa? Kalau kita buat salah kepada seorang saja, kita tak mau jumpa dengan orang yang kita buat salah ni. Bagaimana pula kehidupan kita yang sentiasa buat salah, silap, dosa kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Bagaimana kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Allah, dosa kita yang banyak, kita sedar ataupun tidak, kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan membawa dosa. Masya Allah. Jadi, bagaimana pula mendidik hati kita ni agar selalu ingatkan kematian? Bagaimana cara dia?
Hati kita ni agar sentiasa ingatkan kematian. Ketahuilah, sesungguhnya kematian adalah sesuatu yang sangat dahsyat. Kematian sesuatu yang sangat dahsyat, menakutkan dan ancaman yang amat besar. Kematian itu tuan-tuan dahsyat, sungguh menakutkan. Manusia lalai daripada mengingati akan kematian kerana mereka jarang memikirkan dengan mengingatinya. Manusia banyak lalai bab kematian ni. Pasal apa? Sebab jarang-jarang mengingati akan kematian. Bahkan orang yang mengingat kematian tapi dengan hati yang kosong. Ada juga yang ingatkan kematian tapi bukan dengan hati dia. Hati yang kosong, dengan tetap sibuk dalam gelimang kesenangan dunia. Makna dia apa? Ingat dia kematian tapi dalam keadaan dia bergelimang dengan harta dunia. Hingga harta dunia itu membutakan dia dalam bab kematian tadi. Belum boleh disebut ingatkan akan kematian. Karena hal itu tidak akan menimbulkan pengaruh positif dalam hatinya. Jadi cara kita yang benar dalam mengingati kematian ialah seseorang yang harus mengosongkan hatinya dari segala sesuatu. Bagaimana cara yang betul mengingati akan kematian? Kosongkan hati kita sehingga ia tidak ingat melainkan kematian saja. Itu cara yang betul. Tak ada ingat benda yang lain, ingat melainkan kematian saja. Dan segala sesuatu sehingga ia ingat hanyalah kematian yang berada di hadapan matanya. Dia kosongkan hatinya dan dia ingat kematian itu telah pun berada di depan matanya. Bagaimana keadaan kita agaknya ketika mana malaikat maut telah pun datang? Kita duduk dekat rumah kita, kita duduk dekat taman ke, dekat rumah ke, dekat mana pun kita berada, tiba-tiba datang kematian, maut, malaikat maut kepada kita. Bagaimana keadaan kita? Masya Allah. Jadi ketika mana kita yakin mati ini akan datang, ia seperti orang yang hendak bepergian melintas padang pasir luas. Seperti mana orang yang hendak bepergian melintasi padang pasir yang luas, yang penuh dengan bahaya. Dia tak tahu binatang buas ada di situ. Padang pasir yang luas, yang tak ada orang, yang tiada kehidupan, yang dia kena lalu. Dan dia tak pasti binatang buas apa yang duduk dalam tu. Atau hendak mengharungi lautan yang ganas. Atau sama seperti orang yang hendak bepergian di lautan ataupun mengharungi lautan yang luas. Bagaimana keadaan kita agaknya? Dengan demikian ia tidak akan memikirkan sesuatu yang lain. Agak-agak kita boleh kita dan kepikir benda yang lain. Ada dah. Yang kita pikirkan keselamatan kita saja. Masya Allah. Ketika mana kita bepergian melintasi padang pasir yang luas, yang akan kita pikirkan keselamatan, bagaimana kita selamat lalu daripada padang pasir yang luas. Ketika perasaan ingat akan kematian menggugah hatinya dan telah meninggalkan kesan padanya, sudah tentu ia tidak merasa begitu gembira terhadap kesenangan dunia. Kalau kita bab kematian yang sentiasa kita sebut-sebut telah pun berkesan di hati kita, telah pun tentu dunia ni dia tidaklah lekat di hati kita. Masya Allah. Karena hatinya telah hancur berkeping-keping. Cara yang paling dahsyat untuk mewujudkan hal itu ialah dengan sering mengingat teman-teman yang telah pun meninggal dunia terlebih dahulu. Yang tu cara yang paling hebat bab ingat kematian. Sering kita ingat kawan-kawan kita, jiran kita yang telah pun meninggal. Bayang balik kita duduk bersama dengan dia, bercerita dengan dia, berangan-angan dengan dia, bercita-cita dengan dia. Dia telah pun tiada. Ingat balik. Inilah suatu yang dahsyat. Ketika mana kita ingatkan kematian, dia akan berkesan. Pasal apa? Sebab kita tengok bayang balik wajah dia. Ketika itu kita duduk sama dengan dia,
bercerita dengan dia. Sekarang ni dia dah pun tiada. Lah ni dia dah pun tiada. Di mana sekarang ni dia? Di alam barzakh. Di mana dulu yang selalu kita sembang dengan dia, gelak dengan dia, yang kita sentiasa melawak dengan dia, dan kita meminta pertolongan dengan dia, kawan rapat kita, kawan karib-karib dekat. Dan ketika mana dia meninggal dah mati dah, kita tengok, kita ulang balik, kita kita ingat-ingat balik, dan kemudian kita ambil sebagai ibrah pengajaran. Makna dia apa? Aku pun akan pergi juga sama seperti dia. Dan kita pun tuan-tuan akan menerima nasib yang sama seperti mana nasib yang telah diterima oleh teman kita, sahabat kita, kawan kita, jiran kita yang telah pun pergi meninggalkan dunia ni. Kita pun akan menerima nasib yang sama. Ketika mana kita merenung, kita teringat balik, berkesan dalam hati kita. Maka banyak ingat Allah. Dengan kita mengingati akan kematian, banyak kita zikir kepada Allah, banyak kita istighfar. Sebab apa? Sebab kita ingatkan kematian. Ia ingat akan kematian mereka dan jasad mereka yang membusuk dalam tanah. Dia ingat balik, bagaimana jasad kita ketika mana duduk dalam tanah. Dia akan busuk, dia akan dimakan cacing, dan dia akan bau. Kemudian dia pun, dan semua yang ada pada kita ni akan diagih-agihkan menjadi makanan cacing. Semua yang ada, daging kita, tulang kita pun dah sampai masanya. Semua tak ada dah. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kembali kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada seorang pun yang akan kekal hidup atas dunia. Ia ingat kembali bagaimana penampilan dan keadaan mereka ketika masih hidup. Ingat balik. Orang yang dah mati kan, kawan kita yang dah meninggalkan kita, jiran kita dulu, bagaimanalah hidup dia. Kita tengok dalam hidup dia, penampilan, keadaan hidup dia dulu macam mana. Ia merenungkan bagaimana sekarang tanah telah melenyapkan kecantikan maupun ketampanan mereka. Dia dulu cantik, dulu. Adakah cantik ketika mana duduk di alam barzakh? Di alam kubur tuan-tuan, tak ada cantik dah. Handsome pun tak ada dah. Bagaimana bahagian tubuh mereka telah hancur membusuk di dalam kubur. Dan kita bayang, Masya Allah, bagaimana keadaan kita ketika mana duduk di alam barzakh. Dan kawan kita sebahagiannya dah pun dahulu, dah pun meninggal dah. Dia pun mana? Tak ada dah. Jiran kita ada juga yang telah meninggal, tok nenek kita ada meninggal, ayah kita dah meninggal, ibu kita pun ada sebagian dah meninggal dah. Di mana mereka? Mereka semua telah pun pergi menghadap Allah, dan jasad mereka telah pun kembali ke asalnya, iaitu tanah. Bagaimana isteri-isteri mereka telah menjadi janda, anak-anak mereka telah menjadi yatim. Bagaimana mereka telah meninggalkan harta benda mereka. Harta benda telah pun ditinggalkan. Bagaimana mereka telah berpisah daripada masjid-masjid dan majlis-majlis mereka. Dan bagaimana pula semuanya, bagaimana semua jejak langkah mereka telah pun berhenti sampai takat itu saja. Berhenti dah semua. Masya Allah. Tuan-tuan dan rahmatullah. Macam itulah keadaan dan akhir hayat kehidupan manusia di atas dunia ni. Semua kita akan meninggalkan dunia yang kita duk cari, dunia yang duk kita cintai, dunia yang duk kita pulun. Kita akan meninggalkannya, sama ada perpisahan yang baik ataupun perpisahan yang tidak baik. Orang yang beriman, dia akan berpisah dengan perpisahan yang baik, disebut dengan husnul khatimah. Orang yang tidak beriman kepada Allah, orang yang mujrim, pendosa, dia berpisah juga, tetapi perpisahannya dengan perpisahan su'ul khatimah. Tuan-tuan rahmatullah. Moga Allah Subhanahu wa taala membimbing kita, membimbing hati kita, memberikan hidayah kepada kita, hidayah ma'unah, berikan petunjuk ke jalan yang lurus, suatu jalan yang telah pun dikurniakan kepada nabi-nabi, orang soleh sebelum ini. Dan siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
yang sentiasa kita baca dalam semayang kita, yaitu suratul Fatihah. Doa kita meminta kepada Allah agar Allah bimbing kita sentiasa berada dalam jalan yang lurus, jalan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.